yazi into ofuna uqwalaselwa guys, indlela eni-dedicated ngayo man xa ni-recruiter ezinye haters, ni-busy ni-hotspota i-hate kwezambutho zabagxeki. Kule 2 weeks sisuka kuyo akho simenqe singafuni umenshina u-ankile. Ndigezeleke ndade ndagezelwa nasesasimenqekazi sikamakrwadeni kuthiwa ngibani laa mntu. Nanku mane ethanda uthukisela gqithi ngepersonality kanoshibhini. Lo ungekho perfect yena kuqala. Soze ningamazi mani into enomqolo omde ethe khotsho engathi yinja egwencele emgqomeni. Thina zasimenqekazi sibuze size 4-5 yejani. Ndithi rhaxa unje nayo for wena, but ke azikho lapho namhlanje man guys. Ngapha ngumgiqwa akabhizi efonini wenza nee-mixtapes. Andijone ngenayithi yemadoda. Andiyazi noba naye shem ubanjwe ile hype ye-hip hop umane eziprikela ijani shem, andiyazi engahlali kula content yakhe ye-security nje, but ke azikho lapho namhlanje man guys. Thina ezizimenxe zomntu ke nimxelele mani ikhona lana ukuthiwa yi-matching outfit xa uyi-couple, but yona le hazi impahla nje ezifanayo shem, but ke wethu guys kusemhlabeni apha man, yazi umntu makabe le nto afuna uba yiyo as long as ba yena ehappy ngesiqu sakhe. Andikho perfect mna kuqala.